Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. No Autonomous State. No Autonomous State. No Autonomous State. No Autonomous State. Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. No Autonomous State. No Autonomous State. No Autonomous State. APHLC zindabad. APHLC zindabad. ASDC zindabad. ASDC zindabad. KSA zindabad. KSA zindabad. WKSA zindabad. WKSA zindabad. APHLC women wing zindabad. APHLC women wing zindabad. ASDC Youth Front zindabad. ASDC Youth Front zindabad. Phuloni Youth Development Committee zindabad. Phuloni Youth Development Committee zindabad. No Autonomous State. Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. Lason thakthaksi non kevangjilang apot sitame pini ko-an nangkachetong la-an sose asong, khei chipupe, dhorom chipupe, party chipupe, song chipupe, katu-e aphan tame pini labangso Forum for Hill State Movement ahin pen kepachinilo, do-an ave-an asong sitame labangso apharman along vang pen isi angtong isi pet pen labangso Karbi Anglong labangso Hemprek ajir keding thui pen ilitum labangso kemang labangso Hemprek kepaloi aphansi ilitum pini le song nerkep song sirkep tame chetonglo, lason thakthaksi ansose dolang pulo tangte nangchet pati chutu tu di aphansi ilitum pharam yang pen chonai rilo. Lason thakthaksi pusok taram pulo na Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. No Autonomous State. No Autonomous State. No Autonomous State. People struggle long live. People struggle long live. Saito Hito zindabad. Saito Hito pujot dibo lagibo. Saito Hito raijor dabi puron koribo lagibo. Saito Hito raijor dabi puron koribo lagibo. No Autonomous State. No Autonomous State. Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. APHLC zindabad. APHLC zindabad. ASDC zindabad. ASDC zindabad. KSA zindabad. KSA zindabad. WKSA zindabad. WKSA zindabad. KARA zindabad. KARA zindabad. Pini ladak nelitum chingrumpet pen Forum for Hills Autonomous State Movement pen pini kepapon rally non itum chengponpo malomso pilote, lasi vangbomlang ladak East Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao arat atum ta labangso akachingrum along, labangso forum along pinak rally do pusi non vangbomlang. Lason malomso aphi itum dak chengponpo. Lasi nelitum choningrilo lapen pini jasemet labangso a-rally nelitum kepadopon abangke lahelo, puthot labangso ningkan 40 kachesong Autonomous State mate Hemprek mate Article 244A implement nangji pu kehang kachesong nelitum ningkan 40 soselo. Bonsitame non kesangkok asonsi itum theklong. Lasi puthot labangso nelitum amahang apathek thumi pen, kachesong thumi pen, kachedan thumi pen, central government aphan, state government aphan kachedan thuji pusi pini kechengsi nelitum ladak Autonomous Council hini do, Karbi Anglong Autonomous Council lapen Dima Hasao Autonomous Council do, la hini atum aphan itum memorandum pini piji, laso memorandum ke lapu-anlo, Autonomous Council hini sitame alangtum ladak session along chepapass ponsi alanglitum sitame nelitum forum pen ke-angpon la jitu Autonomous State mate Article 244A implement nangji pu alam ke ahok lapen laso abang sitame council hini sitame nangcherapdun nangji pusi alangtum aphan itum lo piji lapen alangtum ningthelo labangso nelitum akemang along nelitum akehang along sitame alangtum nangcherapdunji pusi nelitum pini labangso alili pidunponlo lapen lake kechengsi kachesonglo nelitum ladak Autonomous State aphan ke. Athe pima kedamtang ningkan brigade pen hanglo, nelitum democratically pen hanglo lapen non violence mate hile ke-ot asong pen hanglo. Sitame pini arni sitame nelitum asi, nelitum alam, nelitum aki, nelitum akemang a-demand a-struggle central government so state government sitame arjuje nangthakthe a-respond kave pusi pini puthot nelitum amahang pathekmi ason, kachesongponmi ason, non abang ke nelitum dak forum along kedo-an atum ke nelitum labangso state kelongji aphan, autonomous kelongji aphan nelitum dode sangse pen nelitum hangji lapen dorkar lo dak kenang do pote nelitum ne-ok nevi nepran ta chipiji bonsitame Autonomous State Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan pivek nangji pu akachesong pini ong muchot pen kachesong kechenglo pusi pini dak social media along sitame lapen rat along sitame nelitum thanpon pachinilo lapen choningrilo dak Karbi Anglong do-an political party punon, social organization punon, NGOs punon lapen individual punon, kethe kere atum punon, do-an atum sitame labangso non itum puthot kehang thumi, labangso hemprek amahang pathek thumi, labangso along nangchedondunji aphansi nelitum ahin pen Forum for Autonomous Hill State Movement ahin pen itum puthot kachiningri padoponlo. Pini nanglitum labangso kachesong ghonta ko-an apharman iklo? Nelitum kachesong ghonta 4 anbak chesongji, baji 10 pen chenglok nelitum non chesongbomlo, baji 4 anbak ke nelitum chesongbompo, ghonta 6 anbak doi. Pinpur alo nanglitum komat si pari dei? Pinpur alo nelitum ta Autonomous Council aphan piji, Doctor Tuliram Ronghang, Chief Executive Member aphan.